Maitei horyvéva ko ka'aru etépe, naiporãmbái ko ñande ára hína osunusunu, péro upéicharõ jepeve ñandekuéra ñande aty ña Ateneo-háicha. Che py'arory, ko'ág̃a oñanendive ñande mburuvicha guasukuéra oúva táva Paraguaýgui Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape. Omotenonde tapiáva ha'éva ñande director general David Galeano. Péape karai jaikuaa oguerekoha pe arandu pypuku guaranimegua ha jaguereko ko'ág̃a ñanendive ko árape. Upéicha avei oĩ hendive hembireko Magíster Sabina Núñez de Galeano, Magíster Selva Acosta, Asunción Centro pegua, omba'apóva táva Paraguaýpe avei guarani rérape. Tembikuaajára, doctora Sabina Ovelar, ha'e ou ñanendive ko árape Arroyo y Estero-gui. Upéicha avei ñande jareko ñanendive tembikuaajára, doctora Felicia, oúva Regional Repatriación-gui ha omoirũ chupe avei imemby kuña. Ha upéicha ndaikatúi avei nañanemoirũi ko árape, tapiaite ñanemoirũva ko'ápe jepi ñande irũ tembikuaajára Raimundo Cañete, oúva táva Campo Nuevo-gui. Mbo'eharakuéra. Oĩ ñanendive mbo'ehára Eugenia Cáceres, mbo'ehára ko'apegua, mbo'ehára Hilda, mbo'ehára Abel Franco tapiaite ojepe ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha osẽ porã ko tembiapo apo ñemohu'ã guarani mbo'esyry rehegua irundyha peteĩhamegua. Ko'ág̃a ijapóta hína upéicha avei mbo'erekokuaahára rehegua aja. Ko árape che korasõ ovy'a, oñeñandu porã, osẽ pe che ñe'ẽ, che ñe'ãkuágui aja che korasõpýgui umi ñe'ẽ iporãvévata hína ha añeñandu porã vy'aiterei péicha ñande atýre. Ojejapóre ko tembiapo iporãitéva ajépa. Tapia jejapóva hína ko ha'éva ko mbo'esyry ñemohu'ã. Ko árape oĩ hína mokõi pa mokõi peteĩha mbo'esyry pegua, primer curso omohu'ãva. Ha mokõi pa mokõi mbo'ekuaahára licenciatura pegua omohu'ãva. Ha upéicha avei mbo'erekokuaahára ja'éva chupe hína magíster. Ha upéi avei pe oñemoaranduvéma oho ha'éva pe ayvukuaápe ha ayvukuaaty pegua, terminología pegua, oĩ irundy hína. Ko árape nde ndoupái hína hikuái. Ko árainte naiporãmbái ajépa. Ha péicha che chembovy'a ko'ãva ojekuaa ajépa oreko ijupi pe mborayhu añete guaraníe ha'ekuéra ou oñembo oñemboha'evéma hag̃ua, oñemoañetéma hag̃ua guarani kuaapýpe. Ha avy'aiterei péicha ha'ekuéra ou haguére, ko árape ojapyhýta pe ikuatia'atã ha hi'ãiteva'erã ha'ekuéra pe ápe oikuaahaguéicha pe kuaapy oñeme'ẽva chupe, mamo oimeha rupi guarani rérape ojapo pe mbo'epy mbo'ehaoha rupi, mamo universidad mbo'ehaovusu rupi térã hogapýpe ajépa temimbo'ekuéra. Ha upéicha avei che aguyje, che muchas gracias ndaikatúi ajépa nambohasáivo mbo'eharakuérape, tapiaite ha'ekuéra ojykekóva che rehekuéra, che rehe, oñeha'ã che ykére. Ha myakãharakuéra katu naimbojojahái aja, che irũnguéra. Tapiaite ambohasáramo chupekuéra ñe'ẽmi, jaombohovakéma che, jaomohendaguéma chéve, ikatu hag̃uáicha tembiapo ajapo porã. Ha che upévare avy'a, ha che avy'avéntema, che ha'e cheháichami amba'apo ha orekueraháicha romba'apo ha penepytyvõ rupive ha rojerovia ajépa rojapo porãha tembiapo temimbo'ekuéra ndive ha ikatumíva rojapo ha upéva chembovy'aiterei ha upévare ambojo'a jo'a jey ikatu hag̃uáicha temimbo'ekuéra oikuaahára pyahukuéra oho ojapo porã hembiapo guaraniháicha. Ko guarani oike ñane apytu'ũme ñane korasõpýpe ndaikatuvéima ñambotovévo, ndaikatuvéima ja'e ndajapomo'ãvéima, jahayhúma. Ha ore ha che ha ápe che irũnguéra oĩva, oike pe ikorasõpýpe ha peẽkuéra avei che ha'e hína ja Agueroviáma hína peẽ perekomaha pene korasõpýpe aja, ha pejapo porãtamaha. Jajaiméma pype ha aguyjetaite ajépa jo'a jo'a peẽme peimemi haguére ha Kiritópe avei ome'ẽ haguére ñandéve tesãi ñaimembami hag̃ua ñandive ko árape ha mbo'eharakuérape. Mbo'ehára Roque ndaipói chendive, oĩ avei che pytyvõ che hermano. Ko árape ndoúi, ha'e oreko hína peteĩ tembiapo apo avei hína pe Ka'aguasúpe ojegueraha chupe omba'apo hag̃ua pe formación docente-pe ombohasa che pe marandu aja. Ha noĩ ha chupe avei peẽ rupive ombohasa hína pe aguyjetaite aja pe ipotyvõ rupive. Ha hi'õite va'erã niko ha'e haguéicha peẽme temimbo'ekuéra ha peimemíva kuñakaraikuéra ko guarani mbeguekatúpe jahayhuve ha ñamoheñói mamo ñaimeha rupi aja. Ha aguyjetaitémante peẽme ha upéi ñambojoapýta mba'eichaitépa tembiapo kuatia ñeme'ẽ rupive ha mba'e jahecha hag̃ua upe rire mba'eichaitépa jajapóta aja. Aguyjémante. Maitei horyvéva ko ka'arupytũ mbota rehegua. Avy'a ñeime haguére péicha ñande atýre. Peimére opa henda rupi pejúgui. Ko árape jaguereko ñanendive ñande sãmbyhyhára guasu oguatáva Paraguaýgui, omyakãva Ateneo jepysokue javeve ñane retãpýre ha ambue tetãre avei. Ha'éva hína tembikuaajára David Galeano. Ha upéicha avei jaguereko hína ñanendive hembireko, Magíster Sabina Núñez de Galeano, tapiaite ojykeko hese mamo opa rupi omombaretéva ñane mbo'ehára guasúpe ikatu hag̃uáicha oiko ko guarani rapykuéri. Ha upéicha avei jaguereko ñane irũ tapiaite Ateneo-pe omba'apóva, Magíster Selva Acosta, Asunción Centro pegua, táva Paraguaýre avei ou hína ko árape ñane retã. Ha jaguereko avei hína Magíster Núñez, Magíster doctora, o sea, doctora Sabina Ovelar, oúva hína Arroyo y Estero-gui. Mbo'eharakuéra, Mbo'ehára Eugenia, profesora Hilda, profesora Abel, ha upéicha avei ndaikatúi ñande resarái hína ko'ápe ahecha hína oĩ ñanendive omoñepyrũ va'ekue orendive pe mbo'esyry ñepyrũmby primera promoción táva Pastoreo-pe, ha'éva hína pe profesor Bernabé Espínola, oĩ hína, ikatu jaiporãmi mbo'ehára. La primera promoción. Ha upéicha avei jareko ñanendive ko árape, omyakãva hína mbo'epy kakuaa, supervisor, ha'éva hína ñane mbo'ehára, el profesor César Laureano. Ha maymáva peimérõ guive, oiméramo nahenóimbái pende réra aipota pe che ñyrõmi. Ha avyaiterei ko árape péicha ñande atýre ha ñaime haguére ko ogaguýpe hína ajépa. Jepevérõ jepeve oky, peju, irundyha pegua mbo'ekuaaharakuéra ou, ou peteĩha pegua mbo'ehára, temimbo'ekuéra mbo'esyry pegua, ha upéicha avei ou hína mbo'erekokuaaha. Avy'a ndaijojahái, chemyenyhẽ ajépa, chemopirĩmba he'iháicha ko ñane ñe'ẽ rapykuéri peju haguére ha jajapo porã haguére ñane rembiapo ha ñamog̃uahẽ hu'ãme. Ha hi'ãitéva chéve ko kuatia pejapyhýta ko árape pegueraha mamo pehoha rupi, pejapo porã ko ñandekuéra ñañeha'ãháicha mbo'eharakuéra oha'ãháicha temimbo'ekuéra penendive jaipuru mbo'ehaovusuha rupi, anítei jaguereko ñane ñe'ẽ guarani ñeguerotĩme, ani jakyhyjéke, ñañe'ẽna, he'i haguéicha ko árape ahendu peteĩpe oñe'ẽva heta ñe'ẽme iñarandu orekovépe ku'e porundy hendáicha, porundy hendáicha, nueve veces más la articulación mejor he'i oĩ oñe'ẽ porãve. Ha upévare ajépa hi'ãiteva'erã jaguerohory kuñakarai, karai ha oiméva guive temimbo'ekuéra ha jagueraha amo jahecha rupi ha jajapo ñane rembiapo hekopete Anítei guarani opa ni ogue ñembokese ñandehegui. Ko árape ñahendúta avei hína mbo'ehárape ág̃a oñe'ẽrõ ñandéve ko ñane mbo'epy guarani mba'éichapa ha mba'éichapa raka'e ha ñe'ãva'erã pejepysakami pehendumi ajépa ha ikatu hag̃uáicha upe rire ñande jaguerekove pe jejapyhy mbarete ha jaguereko pe ñane korasõ'ỹpe ajépa ñande ha'emaha guarani kuaapyhára avei. Ha aguyje che ambohasa mbo'eharakuéra che potyvõ tapiaite haguére, ha upéicha avei sãmbyhyharakuérape, aje che irũnguérape, ha che oka che irũnguéra, jepa ymaite ajepokuaáma hesekuéra, ha ambohasáramo chupekuéra marandumi, porandumi katuete che potyvõ, ha upévare che avy'a, añeñandu porã hendivekuéra ha pene ndivekuéra, ha hi'ãitéva'erã péicha tapia ore ko che añeha'ãháicha ha ambue mbo'eharakuéra oñeha'ãháicha avei aja jaguereko oñondivekuéra mbarete ñepytyvõ ha upéicha avei ajépa pe ogapýpe jaipuru hag̃ua che ñanembo'epy guarani rehegua. Ha aguyjetaitémante avei Kiritópe aja ñañembohasa. Muchas gracias oĩ hague ñande tesãi. Ikatu hag̃uáicha jaju ñamog̃uahẽ ko ary porãite ko arýpe aje ñande jahecha voi jahachákuri mymba chugui umi ñande rape jokose, péro upéicharõ jepeve ñandekuéra pumbyry rupivénte ha mba'e ñambojoguatákuri jajúvo ñane rembiapo ha ñamog̃uahẽ hu'ãme ha ko'ág̃a jahecha añetete háicha peiméma hína ko'ág̃a ko'ápe ñame'ẽta la kuatia'atã ha muchísimas gracias. Aguyjémante peẽme.